Non malom karbiang long aru kahuri sa alam the pulote solar project alam the henlo. Solar project la kila khain koi raisi border constituency long ing tikathara rong along mate karbiang long pen Nagaland aduya hoilong lialong si solar project kibi ponjia phan adim jong ponlo. Bonta karbiang long arlo rachari asong la pen hamphang song kedo anatum bangso solar project ke pabilong jia phan kache dondon thek theang thek chepaklang si apong rathur pakpen kache song pedo ponlo. Rat kache song pon ateng ang song pen sitami solar project kibi ponjia phan tangka finance tun thek thelo pusi pangdak ponlo. La so teng pen solar project aning ke dog de rada tuma bangke aning karong chepaklang pon 20 lo. Solar project ahok pet nang vek jima mate nang vek vi lopu ke patini dak jia phan ke damtang wo signify kre player ni karbi ronga saramai KARAA atum pen adimak long an humri damsi solar project ke pangni ponjia adima ronga rada tum pen chingki chingwai pon pedo lo. Lapen kumani rachari asong utung ladak pasik sakdun jibu bangke lage chok cheda ji ladak arong rat akisung mate ake boy aputhak alam bangke la ke arlu si chithan unelo la hai puthak alam bangke la si pini rong kor thoksi arara kisung ke jok je phan bangke akapre ka tor velo la solar project ibiji aputhak an cholo la sinilitum sedakum di phan hang lo nilitum pinin korilo pini longlo la si labangso solar project bangke pini le bivek je phan silitum channel committee karbi rong sara me hen penta nilitum che dondon lo nili hen pen kening ji gelang herangke korte phan kadom pajirno dasini tum karbi rong sara mai pen pini dak long kathar arong long borjan non solar project ki biya puthak kan ini ki thombak dolo laso puthak huri sai dolo ye office ta mele tum karbi rong sara mai pen ke itum thangnat kachirap dunta ave pen la lamthei sinata kaning Solar project ki par do pon ronga sardo anang parta karbi ronga sara mai tiri pia tumang bong chingki chethan pon det pen apsi pherang kya mai ingni ponsi alang ni tuma hin pen pherang kya mai long pen kaning je pon atengke hada ke do ara ta tum pen ke solar project apu thaka chedon dun de buke thangna talam ta avilo sitame komat ni inut bangsinia tum methang jungjung ale mate political ale bhanchot ke ladak nang huridun site tia joksi pini arnianta solar project man long direct lo pusi pachini pon Athe ground zero ke solar project affected area mate lokela tumsi chini chot angtan pen latum half knowledge chot ke nanghuri dun sai pen namba sik sak dun ver vedet jia phan pachini pon ji em plak hem cher pen la pen ke don of 5 munira 5 pen ke suri troxy bak doji kasi la solar kopar lupon alang tum arong pen tan ki pon la so long li tum lang dam lo stamela dak Mofi ichi ke be atum pen longli ka cherai kom ji awar saibang asap o katikub doji la sinil tumta inkuri lo hok pet thenglong lo la sidak longli ka cherai kom ye phan puludang te isin ang li penili jong pen undi daji sarkar pen jong si ka cherap do la pen ke ko sarkar pen jong se protection bi be prote mo ke bang jilang karbi atum phan asap o ketora doji pu niltum ini dak kahumri penche thek polong lo lasi ini ga soda ka solar puthak bangke nilitum ahin pen rong asara ahin pen karbi rong asara ahin pen bangke thangnas tamilitum aking nu puta Jongsi non eprang ke wang jia long pasik sak dun bom lang lepute sai jok je pen karbi rong asara maya tum pen ta kapre ka sai deng ponang kok pupusi pini bangso pherang kya mai long pen klarda kalam thepen pachini pon News report KTV News